Pieds nus sur la terre sacrée, avant le Nouveau Monde. Dans le traité de Port Elliot passé en 1885, le chef Seattle renonçait à sa terre sur laquelle s'élève maintenant la ville de Seattle, et par là même vouait son peuple à la vie confinée des réserves. Indien de souche Salishan, Seattle fut le chef de la tribu Duwamish du nord-ouest du Pacifique, laquelle occupait la région de Puget Sound. À la signature du traité, il s'adressa au gouverneur Isaac Stevens. Voici ses paroles. Mon peuple est rare. Il ressemble aux arbres épars d'une plaine balayée par la tempête. Il fut un temps où notre peuple couvrait cette terre comme les vagues d'une mer agitée couvrent le sol pavé de coquillages. Mais ce temps est bien passé, et la grandeur des tribus n'est plus qu'un souvenir funèbre. Pour nous, les cendres de nos ancêtres sont sacrées, et l'emplacement où ils reposent, une terre sanctifiée. Vous errez loin des tombes de vos ancêtres, apparemment sans regret. Votre religion fut écrite sur des tables de pierre par le doigt de fer de votre Dieu, afin de vous empêcher d'oublier. L'homme rouge n'a jamais pu la comprendre, ni même s'en souvenir. Notre religion est faite des traditions de nos ancêtres, les rêves que le grand esprit a envoyés à nos anciens aux heures solennelles de la nuit, les visions de nos sachems, et elle est écrite dans les cœurs de notre peuple. Vos morts cessent de vous aimer, vous, et la terre qui les a vus naître dès qu'ils passent les portes du tombeau et errent au-delà des étoiles. Ils sont vite oubliés et ne reviennent jamais plus. Nos morts n'oublient jamais le monde merveilleux qui leur a donné la vie. Quand le dernier homme rouge aura péri, et que le souvenir de ma tribu sera devenu un mythe chez les hommes blancs, les rivages seront couverts des morts invisibles de ma tribu, et quand les enfants de vos enfants se croiront seuls dans leurs champs, leurs boutiques, ou le silence d'un bois sans chemin, ils ne seront pas seuls. La nuit, quand les rues de vos villes seront silencieuses et que vous les croirez désertes, ils se presseront avec la foule des revenants qui les habitaient autrefois et qui continuent à aimer ce beau pays. L'homme blanc ne sera jamais seul. Puisse-t-il être juste et traiter mon peuple avec égard, car les morts ne sont pas impuissants. Mort, ai-je dit, mais il n'y a pas de mort, seulement un changement de monde.